Devlet buradadır. Baş kaldıran olursa, ikilik eden olursa, Ahan'la bu köpek gibi benim pusadımla nasıl gün olacak, bunu da böyle bilesiniz. Demek atlarımızın canını, bizim topraklarımızı koru. O vakit Karadin Kalesi sana armağanımdır. Sofya, bizim birlikteliğimiz tarihin gördüğü en kanlı ortaklık olacak. Oğullarım bu devletin kanatıdır. Siz de o kanatların desteğisiniz. İkinizden de tek bir hata dahi istemem. Bu dünyada Osman'a ne ait varsa silecek. Yüreğinizi sokup alacağım. Andolsun ki sana bunu kim ettiyse doğduğuna pişman edeceğim. Hepsini geberteceğim. Hepsini!